Dong, mayong hapon. Aniya may karon kay magpadlak mi. Asa tong order sa Dara dong o dong. Basaha lang dong. Yan lang. Dong pagdali dong kay napa mi padlakan lain dito dong. Sa day. Tanawa na dong, tanawa lang order na dong. Isa may sautang sa ni. Ayo pagyaga-yaga dong. Kay imong kalaban hangin, tubig, lupa og kalayo. Ay pagyaga-yaga kay nagtarong ko. Magpadlak mi. Sige, padlak ninyo na padlak. Ano day Di mo pwede mo abri ana dong. Kay makasuhan mo. Padlak. Pagdali-dali mo dali-dalian nyo naglihok na kay napatay padlakan lain. Dito ka to, mo tay padlakan na to lain. Tara.